Asina ta, ku fe ta bin for di tendementu, i tendementu pa medio di e palabra di Kristu. Romanonan dies, diesshete. E título pa nos meditashon di awe meinta ta, Miedu ta destruí fe. I e Palabra di Dios ta keda hañá den e buki di Marko, kapítulo kuater, versíkulo kuarenta. I el a bisa nan, Pakiko boso tin miedu asina? Dikon boso no tin fe? Miedu i fe ta imposibel pa eksistí huntu. Miedu ta lo kontrario di fe. Algun di boso lo ta sorprendí pa tende ku e enemigu ta usa miedu komo un trampa poderoso pa destruí nos fe den Dios. E enemigu sa ki ora nos ta mas vulnerabel i e ta pone pia pa nos por kai ora ku nos ta den e momentunan di mas skur i débil di nos bida. Pero mi ke bisa bo awe meinta ku miedu no tin lugá di biba den e Yu di Dios. Biba un bida ku miedu ta un bida miserabel. E úniko remedi pa e bida yená ku miedu ta pa pèrmití Hesus pa bini den nos kurason i pone fe i konfiansa den Hesus. Nos mester por kai na nos rudianan i pidi Dios inmediatamente pa kita tur nos miedu i duna nos mas fe. Ora ku Hesus ta biba den nos, miedu no por keda bibu. Miedu tin ku bai. Miedu tin ku muri den e nòmber di Hesus. Ta p'esei mi ke bisa bo ku ta solamente un kaminda tin pa nos por pone nos konfiansa den dje, i esei ta den nos Señor Hesukristu. Mi amigu, Mi amiga, ora ku bo ta sinti miedu ta lur den huki pa drenta den bo bida, grita duru i yama riba Hesus den orashon. Laga nos resa. Señor Hesus, yuda kada uno di nos awe pa nos por konfia mas i mas den Bo. Duna nos mas fe, Señor. Manda batayones di angel pa bin yuda nos. I duna nos forsa pa nos por haña viktoria riba nos miedunan, ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Asina ta ku fe ta bin for di tendementu i tendementu pa medio di e palabra di Kristu. Romanonan dies, dieshete. Bo a puntra bo mes pa hopi aña kon bo mester resa di manera ku Dios ta kontestá bo orashon? Bo ke sa kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku bo ta move e man di e Todopoderoso? Bo a pèrdè trabou kisas i bo ta pidiendo Dios pa habri e porta den bo bida pa un otro trabou? Bo tin mester di un kontesta riba orashon pa un situashon difísil? Reklamá ku fe! E buki aki lo mustra bo kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku ta pone ku Dios no por keda sin reakshoná. Lo bo mira Dios move huntu ku bo den tur bo problemanan, e problemanan di mas grandi, i lo bo mira kon Dios lo trese solushonnan inesperá. Buska bo buki Reklamá ku Fe, skirbí pa Nairalyn Felicia.